Hello, bayar jotona ang khunumbo ang topic ma khaima khaise important khe sikla rokni bagui ba jottoni bagui siklani simiya jottoni bagui ang koimung khaisi jara sikla tongnai thang bura tongnai the birisi tongnai thang jotona ang koyo nero bwkhao asuk maintui abui bwkhao tension wana mani kirimani na asuk tatui jadi nero cinta nogo tongklai cinta no loge sung share khaidi share khaimani porei nero ni bwkha bahaima tong nero saimanai ani sago bang hai ungjak kono thuyani digi bitisai thuyani kotok sorai thuyani bota haike nero tang asok baidi tani himole ani je sak mansokmani sima joratui chini borok kwbang mano tension bai wana mani bai cintani bai bitisabo kotok sorobo bota haike thuyjabaibyo takurok nero bota hai tangjabaidi nero logeno nini bwkhao dukhanang ma kok tongkha khe logeno share khaijabaidi share khaikha hingkhe si loge borok nero no chubawi manai kaha lama digi bahai buddhi sawi manai tabo khai hino kobok phibo takurok tei bukhuk songno nero wansogui naide langma tongthangani kisi sasi o ha sakao achai phaibui bithi chawi kotok sorowi thwimani belai no chai bithi chai thwimani kotok soroi thwimani kheno o kaisa chaya klaio suicide ta khaijabaidi ang nero no haine please request khlaibo nero suicide ta khaibidi bithi ta chadi nero ni bwkhao dukhana mo tongkha khe nero share khaidi logeno loge song nero kokno sai khwnarnai tmani bangui bo asuk dukha nangjagui sabrung nok hani baguni ang koibo takukrokno nero bwkhani kokno bwkha bisingta tongrodi bwkhani kokno bwkha bisingta tongrodi nero logeno sai khwnarjabaidi ta thuyjabaidi bithi chawi kotok sorobui chini borok haisik ha sakao kokjagui butharjagui rape khaijagui tanjagui butharjagui chisi choya sikla jora rogo muta haina hake chaya tei kaisa kok poien nero ganja chawi drugs nungo chuwak dungo abono kaisa please nero kisa yakajabai sidi belai ni hamya chuwak no nungkha hingkhe chwng fake khe fair haifano o chongui nungkha hingkhe nung chini sago chwng tongui mano example okni bara maichakha hingkhe bohok sao nero jotono sibo hani bai takhurokno ang request khlaibo ojoi chadi ojoi nungdi ojoi tongdi please nero suicide ta khaijabaidi amta haike mangno suicide khaima nugui ang belai ni buwana kebo kirijaka takurok sikla chalairokno ang ahinte waisa kobogo please nero nungmani nokom khaidi ganja drugs bonole ekdom twstachadi nero ni bagui ani kokoro no hambai tei nero chajak ba comment khaidi share khaidi like khaidi subscribe khaidi tei bell icon no tongdi nero chajak hambai jotono no tei waisa hai hino ani youtube channel nai hambai jotono।